Hola mis amores, espero estén bien. Hoy no van a escuchar un cuento, sino que hoy tienen que adivinar el nombre del animal según el sonido que ustedes escuchen. Quiero que estén muy atentos. Vamos a ir contándolos y por cada acierto que ustedes tengan vamos a darles un chequecito, ¿de acuerdo? Tienen que estar muy atentos. Ahí les va. ¿Adivinaste? Llevamos uno. Si adivinaste, vas a darte un chequecito. Atento al siguiente. ¿Acertaste? Llevamos dos. Si acertaste, otro chequecito para ti. Atento al siguiente. ¿Adivinaste? Llevamos tres. Otro chequecito para ti si acertaste. Atento al siguiente. ¿Adivinaste? Llevamos cuatro. Si adivinaste, otro chequecito para ti. Atento al siguiente. ¿Adivinaste? Llevamos cinco. Si acertaste, otro chequecito para ti. Contemos. 1, 2, 3, 4, 5. Llevamos 5 animalitos adivinados. Atento al siguiente. Seguramente adivinaste cuál era. Otro chequecito para ti. Llevamos 6. Atento al siguiente. Llevamos 7. Otro chequecito para ti. Si adivinaste cuál era. Ya se nos adelantó uno. Atento a este. Seguramente adivinaste cuál era. Llevamos 8. Otro chequecito para ti. Atento al siguiente. Seguramente adivinaste. Llevamos 9. Otro chequecito para ti. Ahora vamos con el último. Atento pues. ¿Adivinaste cuál era? Llevamos 10. Muy bien. ¿Adivinaste 10 nombres de animales según su sonido? Contémoslos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¿Otra vez? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muy bien, adivinaste 10 nombres de animales según su sonido. Espero estés bien, recuerda de lavarte bien las manos y mantenerte en tu casita. No hay que salir, quédate en casa. Te quiero mucho y nos vemos pronto.